lou ola, e fai o lou finagalo. Iesu e, o oe o le tali o lau nei tatalo. Mavae uaga ai oso mai le la, Mo lou fiafia ai oo mai tina, Ai ou te iloa na tele tuua oe. O oe lou ola i matagi mafa, Pea pesi mai o mea faigata, Ua ia laveaina au, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Lou uso e, ou te fia tau atu, Le lelei o Iesu. Ua ia aumai au i lona filemu. Ou te tuuina atu nei lou ola e fai ma taulaga. Iesu e tautai mai oe i lau nei folauga. Mavae uaga ai oso mai le la, Mo lou fiafia, mo lou fiafia ai oo mai tina, Ai ou te iloa na tele tuua oe. Iesu e, O oe lou ola i matagi mafa, Pea pesi mai, pea pesi mai o mea faigata, Ua ia laveaina au, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Mavae uaga, mavae uaga ai oso mai le la, Mo lou fiafia, mo lou fiafia ai oo mai tina, Ai ou te iloa, ai ou te iloa na tele tuua oe. Iesu, o oe lou matai. O oe lou ola i matagi mafa, Pea pesi mai, pea pesi mai mea faigata, Ua ia laveaina au, Iesu e, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. O Iesu e, Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Iesu e. Lou ola ou te fia avatu. Getting the incredible iPhone 13 with Faafetai tele lava i le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou mafuta i lenei itula afiafi. Ia e viia ai pea Lona alofa ma Lona agalelei i galuega uma lava ua Ia faia mo i tatou. E faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu mafai ona maua mai o tatou faasalalauga i so o se tafa o lenei lalolagi. Faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia o le silafaga lava a le Atua, ia e ati lava i totonu ia te i tatou, na te silafia i tatou uma lava. A o lenei itula, ia o le polokalame masani e filifilia oe e le Atua. Tatou polokalame, ia e faafaigofie lava i lenei itula afiafi. Tatou te fefaasoaai i le upu mai a le Afioga Paia a le Atua ma le Tusi a Filemoni, ia ma faagasolo ai le tatou polokalame e pei ona masani ai i Aso Faraile uma lava. Ia, malo lava le galue, faafetai, viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, malo fai o faiva. Ia, o feau ma galuega ma tiute sa outou feagai ai, ia, o nisi foi o lo o galulue i lenei itula, ia, o lo o i ai pea lava le Atua. Malo lava le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula. E faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu i luga o le YouTube. Faafetai le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia le gata i lea, ia, o luga foi o le Facebook, ia, faafetai lava, ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, mafai ona tatou faatasia i lenei itula afiafi. Ae o le tatou polokalame, ia, e manaia lava tatou te talatalanoa i ai i le tusi lea o Filemoni. O le a le uiga o lea tusi ia te i tatou, ia, o le a foi sona aoga, a o se aoaoga foi mo i tatou i lenei itula afiafi. Ona i ai lea o le manatu e faapea, tupu mai ea o le atunuu mafai ona mafuta mai, a ona totofi e le Atua le paia ma le mamalu lasilasi. Ia, alo maia, e filifilia oe e le Atua i lenei itula afiafi. Ae o le tatou pese lenei e tasi, ia se i vavae ai foi o le tatou mafutaga, ia ona toe faaauauina lea i se taimi o luma. O le taimi nei, usu maia lau faafofoga o nisi taimi. Sa i ou luma se mauga ou te le i mua'i vaaia Na ala ai ona ou valaau i le Alii E ui ua na o se taimi Iesu talia lau tatalo Faamolemole ua ou manaomia oe O nisi taimi e te ae ai mauga O nisi taimi e sou le vasa O nisi taimi e te ui le toafa Ia ola lou agaga E malosi lou alofa Pe oo mai le leaga O nisi taimi e te ae ai mauga Ia ola lou agaga. Taumamao ma oe Sa ou manatu e faigofie Ua ou sese i ou ala Ae ou te tautino nei Na ou toatuli O au lenei Iesu e talia mai O nisi taimi e te ae ai mauga O nisi taimi e sou le vasa O nisi taimi e te ui le toafa Ia ola lou agaga E malosi. ʻite aʻe ai maunga. Ia ola loʻu agaga. O nisi taimi ʻite aʻe ai maunga. Ia ola loʻu agaga. O nisi taimi ʻite aʻe ai maunga. O nisi taimi e sole vasa. O nisi taimi ʻite ui le toafa. Ia ola loʻu agaga. E malosi lou alofa. E o'o mai le leaga. O nisi taimi ʻite aʻe ai maunga. Ia ola loʻu agaga. O nisi taimi ʻite aʻe ai maunga. Ia ola loʻu agaga. Ia, faafetai lava i le alofa ma le agalelei o le Atua, manaia le matagofie o upu a le pese sa o tatou faalogologo i ai. Ia, e faafeiloai atu ai foi i le paia ma le mamalu o le atunuu mafai ona mafuta mai. Ia, si o tuafafine ia Taufaganaia, ia, malo, manuia faigamalaga mai mo le weekend. Ia, tatou feiloai i le Aso Sa i le fiafia ma viia pea le Atua i lona alofa ma le agalelei. Mati Atoa, ia, faamanuia atu le Atua ia te outou uma lava i Niu Sila. Ia, talosia o maua pea e tuvale le malosi ma le agalelei mai le Alii. Ia, faafetai tele lava. Atalili Vaoga, ia, o, ia, malo le mafuta mai sis, ia, mamao tele papa sa taua sole a o le oo mai o lau matamata i Amerika. Ah. Ia, malo. Tuiloma Komisi a mua aigofie, ia, faafetai tele lava le mafuta mai le tatou polokalame lenei itula afiafi. O le tatou polokalame, tatou te talatalanoa i le aoga o le tusi lenei o Filemoni i lo tatou olaga. A o a foi ni mea o le a aoaoina ai i tatou i lenei tusi, auā lo tatou ola tuputupu ae. Ia le gata i lea, ia o lo tatou ola lava mo le Alii, mo lo tatou Atua i le lagi. O le manaia ia o le tusi lea o Filemoni, o le uiga o le Filemoni, o le alofa. Ah, o le alofa. A vaai ai tatou i le tusi lea ma le structure atoa o le tusi lea, aua ne i galo ia te i tatou, o le manaia o le feau o lo o taumomoli mai e Paulo e uiga i le tala lenei, o le tagata e mauoa ma lana tagata pologa, ae na avea na suia le ola o le tagata pologa lenei, e avea ma uso iā Iesu. Pei la o le faataotoina atoa lava lena o le tusi lea a Filemoni. Ae o le tusi a Paulo sa tusia i lana uo o Filemoni e uiga i lana pologa lea Onesemo. Ia manatua lelei e tatou, o vaitau ia, afai ae alu ese mai se tagata pologa mai i lona matai, ae toe foi atu i le fale, ona i ai lea o le aiatatau a le, ia, tatou fai o le tupu, a, na te fasiotia ai le tagata ua alu ese mai ia te ia, po o le pologa lea. E tele la tulaga foi lea e eseese lava Tulafono i totonu ma le vaavaaiga i totonu o matai ia latou lava ia pologa. O le mea muamua, e taumafai ina ia aua ne i avatu e i fafo mea o lo o tutupu i totonu o le fale o lo o tausi ai le pologa. O le fale foi o lo o tausia e le pologa, aua foi ne i tele ni mea e tutupu mai fafo e aumai i totonu e le pologa. E fai lava sina e fai lava sina faafaigata i le vaai i ai, ae o le Tulafono sao lava o le mea o lo o taumafai Paulo e momoli mai. I le tulaga i le tusi lenei, e tatau lava ona oti Onesemo pe a ona ia le faia se galuega lelei e laveai mai ai Onesemo mai le oti. 29, ia talofa lava Pastor Samuelu, soifua manuia, watching from Brisbane, Australia. Talofa e, ia viia lava le alofa ma le agalelei o le Atua. Amataga la o le tusi lea pe a tatou vaai i ai, se i faamatala laitiiti e faapea, Life has many walls and fences that divide, separate us from the Lord. Lona uiga o lea vaega, o le olaga e tele puipui ma pa e vaeluaina ma vavae, ma mavaevae ma vaeluaina mai ese ai i tatou mai i le Alii. E le faia i ni laupapa po o ni maa, o ni mea lava e fau lava e patino i le tagata ma lona ia lava tofiga. E tofia ai la tagata mai le tasi mai le isi tagata mai le Atua ina ia vaavaai lelei i le tulaga i le faataotoliaina o le vaega lenei o le vaeluaina o mea o lo o aafia ai lo tatou ola. Ae na afio mai Keriso i le lalolagi lenei, o se patele lava e aveese mai ai ma talepeina i lalo le vaega o le agasala ma aveese ai le vevesi mai totonu i o tatou loto. Fai mai e faaumatia lea e le toto ma le malosi o Iesu Keriso, o le pologa o le tagata i le agasala, ae avea o le tagata i le pologa fiafia mo le Atua le Tama. A o tofia foi i le tasi ma le isi, i le faaiuga foi lava le loto, e aafia ai le ola o le tagata soifua, ona o le loto, pei o i ina o lo o taulai uma lava i ai le tele o fuafuaga o le olaga o le tagata. A manumalo le tagata i lona loto, ua manuia. Ae a vaivai le tagata i lona loto, ia ua faaletonu. Ae a vaivai foi la le tagata i lona loto, e tutupu mai ai o mea e pito sili ona faigata i le ola. Lona uiga la, a tatou vaavaai lelei i ai, Christ came to this world to what? To remove. To remove and tear down the sin posture that will separate us from God. Le vaega tonu lava lea o lo o taumafai i ai le tusi lea o Filemoni, ina ia taumomoli i le manatu ma le lelei, po o fea o lo o i ai le amanaia o i tatou e le Atua, ina ia tatou nutimea faatasi ai ma lo tatou Tama o le lagi. O le maliu la ma le toetu na tatalaina ai le ala o le ola e faavavau e aumai ai i lo tatou nei talitonuga o i tatou o le fanau a le Atua. We are no longer slave to Satan. A o tatou o le fanau o le Atua. Ona e tulituli matai pea lava i totonu la o le tusi foi lea a Paulo sa faaopoopo i ai le upu ia totonu i le tusi a Efeso i lona mataupu e 2 fuaiupu e 14, o lo o i ai foi nisi o faamaumauga i totonu o faapea ua faaumatia e Keriso ma pa pupuni na fuausia i ai ma siosiomia ai le olaga o le tagata soifua. O i ina foi sa faaletonu ai le va o le tagata ma le Atua soifua, ona o le pa pupuni lea o lo o i ai. O le a le pa pupuni? O le agasala lea e nofo tonu lava i le va o le tagata. O le agasala, Mr. Mark, or separate us from God. Blind us to see our Father. Blind us to see what is right. Blind us to do what is perfect and is good for our lives. O le o le uiga atoa o le aveesea mai o le papupuni lea, ina ia mafai ona maua ai e tatou le lotogatasi moni lava, o i tatou o le fanau a le Atua. Na amata mai lava le foafoaga o lelei mea uma. Na toe faaletonu lava i le ogamanava, ogamanava o le tala i le foafoaga. Ae na toe afio mai Iesu, maliu le satauro, toe faaatoatoa i ai i tatou. O le faaleleiga moni lava lena i le afio mai o Iesu. A o le aoaoga o lo o tuuina mai i totonu e tatou e Filemoni e faapea, ona o le maliu o Keriso ua tasi i ai i tatou uma lava. O le maliu la Keriso ua tasi i ai i tatou uma lava. Ua fasiotia lo tatou feitaga'i i le tasi i le tasi. Fasiotia ai lo tatou tagata tuai, ae faaolaina mai i tatou i le tagata fou iā Keriso. E mafai ona tatou maua le avanoa i le Tamā e afua i le Agaga Paia pe a tatou iā Keriso, talia o lona maliu ma lona toitū, ma talia o ia e avea ma alii ma Atua i lo tatou nei ola. Ua le toe avea la i tatou ma tagata ese po o tagata agasala i le va ma le Atua. O le manaia ia o le fasi fuaiupu lea, a, tagata agasala. Moni lava, le tino o lo o i ai i tatou, o lo o faitauina pea lava le agasala, ae a vaai pe silasila le Atua ia te oe pei ona taua i le tusi lea o Kolose, i le mataupu e fa, fai mai, o lo o i ai le pau fou lava ua ufiufi i ai i tatou, o le pau lena, o le pau o Keriso Iesu. A vaai la le Atua ia te oe, e le iloa oe, ae iloa Iesu o lo o tu mai ia te oe. Le pau fou la lena lea e talanoa ai Iesu pe a tatou toe tatala i le wine skin foi lea le pau, le uaina fou tuu i le fagu pau fou, fagu pau tuai. Na vaavaai lea i ai. O na la fai mai Iesu, a tuu atu lou tino ia te oe ae fou lelei lou tino i le faaolataga, 100%. Ae a tuu atu lou tino ia te oe, a o la e te i le agasala, la tala Iesu, e pa. Lona uiga, e malepe, e faaleaogaina. O le ala la lena ua avea ai i tatou, ua fusia i tatou i le mamalu ma le paia faatasi ma Keriso, o lo tatou maa tulimanu autu o lo tatou ola. Ia, a tatou vaavaai atoa i ai i le talanoa la lea a Paulo iā Efeso, e fai foi sina mamafa o le sau a Efeso ia i le latou foi vaai i le Atua ma lo latou talitonu i le faaolataga. Ae, ae leai se afaina. E tulitulimatai pea lava vaega nei, e, e soo, e sosoo lava le, le Atua ia te i tatou, le auga atoa o le faamoemoega o le afiafi lenei. Ah. Toe fai mai lea o tala a Paulo i le fuaiupu lava lea 14 i le 22, i le aotelega e faapea, e tele pa pupuni e mafai ona vavae eseina ai i tatou mai isi kerisiano. O i tonu lava la lea, this is where the dangers come. O le faigata ia o le tama lea. O i tonu lava la lea, se i fai pe mafai e tatou ona tausi le Tulafono o le agalofa. Pe mafai e tatou ona manatua le agalelei o le Atua o lo o i totonu ia te oe. Ae mafai ona tuueseese mai ai i o tatou lava manatu ma lagona ma lo tatou lava fia iloa. O vaega na pei e aafia ai tatou, ae manatua foi, o i tatou o tagata o lo o taumafai pea lava ina ia saili le auga atoa o le ola iā Keriso. E oo mai lava le oti, faatoa tatou maua lava le tali pe a tatou oo atu i le lagi, justification, pe a tatou oo i le lagi. A o taimi lenei, tatou galulue pea e savavali e tautua lo tatou Tama. O ia o lo o aumaia ia te i tatou le upu e faamafanafana i ai i tatou ma faafilemu ai i tatou pei ona taua e Paulo i lana tusi ia Roma. a o savavali i tatou i le ola o le faaolataga. Lona uiga la, ia, e tele lava papuni e mafai foi ona aveese tatou i le tasi o itu, ma isi kerisiano, pe a tatou vaai i tausaga, o foliga, o vaaia, o le atamai, o taleni eseese, o le faapolokiki, o le tulaga o le tamaoaiga, o lanu, so o se mea lava. Ae o se tasi auala e sili e taofia ai le, e taofia ai le alofa o Keriso, o le faauo atu lea i tagata e te fiafia i ai. La e fai mai tala a Paulo e te faauo atu i ai, ae fai mai le upu a Iesu foi lea e fai, e a? Fai. Ia maua. Make disciples. Fai se faiga lelei. Fai o le faiga e tatau. E, e eseese le aveaina, le avega e Paulo i Ekalesia nei, o upu o le Talalelei, ona e eseese foi le latou vaai i le, ese le vaai a Paulo, sorry, i le gagana. Aua e eseese uma lava gagana a motu nei, po o nuu nei sa i ai Paulo, lea na fai mo Ekalesia. A o le mea pito sili lena na lelei, ua soloia e Keriso pa pupuni ma ua tuufaatasia ai tagata talitonu uma lava e aiga e tasi i le Atua. O i tonu lava. E i ai le argument foi lea faapea tatou, sole, a e le talitonu i le Atua e te le sao i le lagi. Leai a. O le faigata o le mataupu lea, ona la e fai mai tala a Paulo, Before my skin has been destroyed, I will see God. I, my own self, in other way. Mai tala a ia Iopu, sorry, a Iopu. E le mafai ona ou oti seivagana ai ua ou vaai i le Atua le Tama. La e talanoa Iopu i le second chance in life. Ah. So se tagata lava la, e i ai lava lea le second chance i le Atua. E i ai lava. E tele le tamaloa, how big is your God? A e tagoga la oe e fale faapea oi e le Atua e latou afe mai Tusi Paia e latou a oi e le sao i luga. Manatua, e tele le Atua. O le maliu o Keriso, e le o se maliu e faigofie, o le maliu e faigata. A vaai tatou i le upu lena o le faigata o lo o faaaoga nei i totonu o le Tusi Paia, o le faigata lena o le alofa o le Atua i le tagata. Faigata ia o le alofa o le Atua i le tagata. E le o se alofa foi lea faapea na ona togi mai lava tuu lea faataataa faaalu. Leai, o lona sa tauro e tatau ona avea lea ma taulaiga o lo tatou loto gatasi iā Iesu. Aua tatou te faamasino atu. Aua tatou te tusitusilima. Aua e toe faamasino mai ai tatou e le Atua. Ae fai mai o le Atua lava ia e fesoasoani le Agaga Paia ia te i tatou, e vaai i tua atu o pa pupuni o le loto gatasi, ina ia aumai ai tatou i le valaauina i le loto fou i le olioli iā Keriso Iesu. A fiafia le tagata iā Iesu, ua ia maua le olioli. A fiafia foi le tagata i le Atua, ua faatasi le Atua ia te ia. Ae moni lava sa i ai lava sina faafaigata i le taimi lea o galue Paulo ma Filemoni atoa ai ma le taimi o lenei tusi, ona o aganuu Roma ma Eleni ma Iutaia sa faatumulia i papupuni e pule lava i latou i le latou lava format, ae toe fai foi e latou le paea e puipui mai ai latou i lea aganuu ma lea aganuu ma lea aganuu. O na la e faamaoti mai e Paulo e faapea i totonu, a o taofia ai le sosaiete o tagata i vaega o le alofa o le faamoemoe ma le loto maulalo, na nonofo uma lava i tulaga nei, ese le aganuu a Roma, ese le aganuu a Eleni, ese le aganuu a Iutaia. Ae o mea sa faaaogaina uma lava e le Atua auā le ola tuputupu ae o le tagata. se tulimatai pea lava. Auā le ola tuputupuae o le tagata i le a le itu, na soifua Iesu ola i totonu o vaega nei e tolu. Na ola ai Iesu. Na tausi ai foi Iesu i feagaiga uma lava i totonu o vaega nei. E le faapea la na sau ai Iesu le alu Iesu i le siosiomaga foi lea a tatou nei, na i Iesu i le siosiomaga lea. Ah. Ae fai mai o alii ma tamaitai o pologa ma saoloto mauoa matitiva, Iutaia ma nuu ese, Eleni ma nuu ese ma foi ma tagata ese, ia amio atua, ae o ese mai ma le faapaupau. Vitau atu lima, ia. O se tatou lipoti atu nei Amerika Samoa e ala i le faamai Koviti-19, tagata sa aafia i le faamai Koviti-19 5724. Tagata ua toe malolosi i le faamai Koviti-19 e 5253. Tagata o aafia pea i le Koviti-19 e 471 tagata ua fano o latou soifua, toalua e 24 tagata. Talofa e, tatou tatalo. Agaga Paia e, ua na o oe lava lo matou faamoemoega sili. I lau faamafanafanaga i loto ua manualia, o aiga foi ua le gata i le oti, a o le popole ma le atuatuvale. Aua ne i galo ia te i latou le tofa saili ma le faautaga loloto o lo o taoto pea lava i ou aao. Ae alofagia lo latou leo i le taimi o le puapuaga ma le faigata. A musuā foi lo latou loto, ua e silafia i latou uma lava. Le Atua e le Tama Paia, manatua Amerika Samoa. Faapaolo ou aao alofa, ona o Iesu Keriso. Amene. Faafetai lava uso Vitawa, manaia le tatou ripoti. Faafetai tele lava. Fai mai lea o le manatu o Paulo e faapea, a tatou ona folafola atu le alofa ae tausi i le filemu ma le fealofani, e leai se tagata o se nuu ese po o se Iutaia, pe Peretomeina pe le Peretomeina, o se nuu ese, e sao mai i le pa puipuia, ae tasi lava le ala e mafai ai ona sao atu ua na o Iesu Keriso. O lona uiga la, po o a lava pa o lo o puipuia ai i tatou, ua uma ona faamalepe uma e Iesu. Ua mafai e tatou ona alu atu feoleai atu i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. E le pei o aso ia sa le mafai ona feoleai le isi tagata i le isi tagata, sa faafaigata. A iloa foi, ia e i ai foi le faasalaga o lena vaega. A saoloto mai le tagata, ua saoloto mai lea i le Alii. A pologa le tagata, o lo o pologa i lalo o le agasala o le lalolagi. A o Keriso lava ia, o lo o i totonu foi ia te i tatou i mea uma lava o lo o tatou ono fai. Manaia o le tusi lea a Kolose, o lo o taua i le mataupu e 3 fuaiupu e 11. A vaai nei la i tatou i le tusi lena, o lo o faamatala auiliili mai ai le matagofie o le ola i le Alii. Le manaia ia o le ola i le Atua. E lelei le Atua. E lelei le Atua. Po o a faafitauli, po o a puapuaga ma faigata o lo o e asa i le taimi lenei, e tele le Atua. E faavavau foi lona alofa. E alofa le Atua ia te oe, po o fea lava o e i ai i le lalolagi lenei, e alofa le Atua ia te oe. O lenei le upu moni e suia ai le olaga ua fausia i le talaaga o le tusi a Filemoni. O se tasi o tusi tino e tolu o le Tusi Paia, O lo o tusi ai le tusi lea ia Filemoni i le aioiga patino a Paulo mo se saolotoga o le pologa. O Onesemo, o le tagata ia ia Filemoni, lona uiga, o ia tonu lava lea sa nofo i lalo o le vaavaaiga a Filemoni po o na faapologa, pe na pologa, sorry, pe na pologa i lalo o le tagata lea e suafa ia Filemoni. A o lo o taumafai Paulo ina ia tuu mai ia te i tatou se i sui ai le loto ma le lotu atoa i totonu o Kolose. O Kolose, o le tele ia o le fesoasoani ia Paulo oe, aua e tele foi uo a Paulo o lo o i ai i le ekalesia lea. Ae o Onesemo, Onesemo le pologa, na gaoia mai lona matai ma sola ese mai ma lona matai. Gaoi lona taimi mai lona matai. Le uiga o le faamatalaga, ua sola ese, ua le faataunuuina le taimi e tatau mo ia ona fai ona galuega faapologa, ae ua gaoi e ia le taimi o lona matai ua sola ese mai ai. Mai la le sola a le tamaloa lea o Onesemo. Sola Onesemo, sola sao lava sola i Roma. O i inā tonu lava na feloai ma Paulo. Ma o i inā na ia taau atu ai iā Onesemo le talalelei iā Iesu ma fautua atu i ai o Keriso, o le Matai Sili lea. I le vaega atoa o le tusi la lea, o lea na tusi ai loa Paulo iā Filemoni ma toe faailoa atu Onesemo iā Filemoni, ma faamatala atu ai ia te ia, o te auina atu o ia e le na o se pologa ae o se uso ia te i tatou. O le pologa ma le uso, o le pologa lava ia o le pologa. Ae a tau loa i le uso, lona uiga, ua kerisiano, ua suia lona olaga. Talofa Tamauli, malo uso. Talofa Pastor Samuelu Matafeo, ia malo lava le soifua manuia. Uso faapea le Faatonu Tulepa faafetai Sua, ia malo lava. Niki Fomai, talofa i si ou uso Soli. Ia soifua manuia uso, tatou feiloai i se taimi. Ia viia le Atua, alofa tele atu mo outou. Ia faafetai tele lava le mafuta mai. Na talosaga atu la Paulo i le faatuatua moni lava iā Filemoni e talia ma faamagalo lona uso. Lea la ua fai mai Paulo, o Onesemo, lea la ua uso ia te au. Ae na amata mai e uso i ai taua. Ae ua toe avatu e Paulo i le itu lea, ina ia toe faamanino atu ai iā Onesemo, Onesemo, o le o ia, ia Filemoni, o Onesemo, ua avea ma ou uso mo le Alii. Ina ia malamalama ai Filemoni, e leai la, e matuai tipa la le sau a le tusi lea e sau ai, ina ia talitonu ai Filemoni, o Paulo o lo o ia tusia le tusi lea. A o se mea la e mataina ai, o la ua toe foi Onesemo ia Filemoni, a la e uu i lona lima le tusi e faailoa ai e ola pe oti. O le tusi lea na laveaia mai ai le ola o Onesemo. A na toe foi Onesemo ua na o upu na aumai e Paulo, e le taliaina e Filemoni. O le ala lena na tusia ai e Filemoni le tusi ia, o le tusia ai e Paulo le tusi ia Filemoni, ina ia mautinoa lelei e Filemoni e sao le mea lea e talanoa atu ai Paulo ia te ia. O pa pupuni la na o le taimi ua tuanai ma mea fou na fausia i le tuulafoaiina, a, atoa ai ma le taimi o Onesemo. Ae tatau pea lava ona tatou tepa taula'i iā Keriso Iesu, o ia ua ia aveesea o pa pupuni nei. Vai le galue a le Atua i totonu i le va lea. Filemoni, Paulo ma Onesemo, a i ai le Atua i le ogatotonu. Talia e avea ma uso le Agaga Paia ua ia alu ia Paulo, toe alu ia Filemoni. E faamanino atoa le mataupu lenei ina ia ola le uso fou lea. Aua ne i agasala ai Filemoni i le oo o le oti ia Onesemo. O lenei tamai tusi o se galuega silisili o le alofa tunoa ma le faatuatua mo se faaaliga loloto foi lea o le mana o Keriso ma le faumea lelei o le faakerisiano i le faatinoga o le alofa o le Atua. When we act upon our own, we forget who God is. But if we act out our salvation, we work and act upon God. E le o mafai e tatou ona fai, pe a faapea tatou te le mafaia ona tatou faatasi mai ia. A i ai nisi o vaega e totonu e tatau ona tatou iloa ai. Auā o Onesemo, o le pologa, na gaoi mai o ia mai le matai ma sola ese. Ua le gata i le taimi ma mea na ia faia. Sa tamoe o ia i Roma, lea na feoai ma Paulo. Manaia o le tusi lenei. A o papupuni nei taimi ua tuanai ma taimi nei, o lea e taumafai ai le tatou tusi lea, se i toe faatepa la i ai tatou i le soifuaga lea ua i nei tatou. A o le tusi lenei, e le o se tusi tele. Se tamai tusi lava, ae tele le aoaoga o lo o tuuina mai ai. O a papupuni e tu ai lou fale, pitonuu ma le ekalesia? Nofo le mafaufau i tatou. Pe o i ai ea se oloa e sili atu ia te oe nai lo le Atua? Po o le a foi se tulaga e sili atu ia te oe na o i le Atua? E i ai le taimi foi lea a tu le tagata i le mapuepue e musu e avatu le Atua e tu i luga i le mapuepue ae sau le tagata i lalo e tautua. E i ai le taimi foi lea e manao le tagata foi lea ia ou ola saoloto ia ou oa ma mea ua ou maua ae galo, na aumai ai e le Atua. E i ai filifiliga a le Atua i tagata milionea ma bilionea e faaaoga e le Atua, fai e le Atua, faamanuia e le Atua ina ia tausi ai ai e o lo o lima vaivai. E pei o le tala foi lea i le galuega a le Atua mai ia Kenese. O le a le aoga alai na fai i'a, o le a le aoga o i'a tetele, o manulele, so o se manu lava. E tofu lava manulele ia ma le aoga. E moni, e i ai vaega o le laueleele e le i oo i ai le totoina o laau, na faia e le Atua i le uiga foi lea faapea, e o i ai manu e ave e latou o fua po o fatu o laau, ona ave lea e le manu, ona alu lea o le manu faapaū i le laueleele, e le o i ai se laau. E i ai le mafuaaga lea na alu faapena le manulele, ina ia oo i le taimi e lele ai le manu, ia i ai ni laau i le vaipanoa po o le vaomaoa e malolo ai. A leai se laau e malolo ai si manu, e lagona foi le vaivai. Faataitaiga, vaai la i le lupe. A alu atoa le lupe e ai e fola atoa le fatu, ona alu lea o le lupe tiai, ola mai lea o le laau i lena vaega. E i ai manu foi latou te ai folo le fatu ona o lea toto. E i ai le manu foi lea na ona inu lava o le suamalie ona alu lea fafaga i le isi manu. Tulou lou gutu ma le afi. E i ai le taimi o na o inu ai mea o le laau. A fai le feau a le manu, o le fertilizer lena, o lo o fesoasoani i le laau e ola ma maua e tatou le tele o le okesene o lo tatou manava ai. E faapena foi i le sami. Ia, faapena foi i le sami. E 50% o lo tatou okesene e maua mai le sami. Ona o lo o i ai laau i le sami o lo o maua ai le okesene. Ae o lo o faasoasoa mai i ina e le Atua. O le ala foi lena na fai ai e le Atua le i'a, ina ia tausi ma faafertilizer atoa ai le laau ia o lo o ola i totonu o le sami, ina ia maua ai e tatou le okesene e fesoasoani ai ia i tatou. E i ai le taimi foi lea a tatou vaai i le tele o nuu, e te le seasa e vaai i se laau, ae na o le sami lava o luma. Ae faapefea ona manava nei tagata? Mai lea i galuega foafoa a le Alii. O i ina tonu lava lea e fai ai e le Atua mea ola o le sami. Mataulia foi, ese mea ola, ese i'a o le sami. O mea ola la tatou vaai i tama foi ia, ia, o whales, tafolā tetele. A vai ai tatou faapea, o le a le mea e leai ona tuu lenei i'a tele i totonu? E ala ona i'a tetele nei, e taumafai e taofiofi lea, le current o le sami, le feminoia'i o le sami pe a oo i le taimi e moni lava e sou le sami. A o le sou a le sami lea e sou ai, o le malu. E le i taitai vaai tatou pe a ulavale le sami. Le i taitai. Po o le a lava le 40 o le maualuga o le galu i luga i Alaska, e sao lava le vaafagota. E sao lava i ai. A vai la i tatou i ai, o mea ola tetele lava nei o, ia o tafolā, ia, ma isi mau mea ola tetele lalo i le sami, malie. A na tetele i latou na, o i latou na e taumafai e taofiofi le current atoa o le sami, le shift atoa o le vai. E taofiofi e tama tetele nei. A o le vaega laiti ia, o i latou na e taumafai ea, e fertilizer atoa ma faamama atoa le sami. Ona, o la e tafe mai le vai, sau le vai alu i o i le sami. Mai lea i galuega a le Silisili Ese. A o le vai magalo foi lena, e i ai le mafuaaga e toe mafai lava ona mitiia e le laau o lo o ola i lalo ma sau ai i luga le okesene, sau lea pei e mo puta foi ia puka, bubbles. E vaai ai tatou i le taimi foi lea vaai le laau po o le amu, tatou te iloa ai vaega na. A o galuega lena na faia e le Atua, le aoga lena na tuu ai e le Atua le i'a i le sami, ma tausi ai le i'a ina ia ai ai le tagata. E i ai mea ola o le sami tatou te le aia. Faapena foi uta i le vao. Ioe. Ae o le sami lava ia ma lona faataotolia e le Atua, e fesoasoani e a? E faamafanafana ai le lalolagi ma toe a? Faamalu ai le lalolagi. O le ala lena e siosiomia ai tatou e le sami. A sau le sami mai, matuai malulu lava o le sau a le tama lea e sau ai. Vaai foi a sau le matagi mai le sami, o le matuai malulu lava. A. Fai mai e fesoasoani e tau faamalu ai i tatou i le vevela o le la, ona e aoga le la ia te i tatou. E tutupu ma ola ai o mea ola, o laau. E sue e le laau po o fea o i ai le malosi o le la e tupu ma ola ai. E faapena foi le tagata. E manaomia e tatou le manava mai o le laau le okesene. E manaomia e tatou le carbon dioxide e tuu atu i fafo e alu i le sami, e ola ai le tele o mea ola. E ola ai le tele o mea ola. E pei o le tatou vaaiga i ai i le siosiomaga o i tatou ua fai e le Atua. E i ai le taimi foi lea le e te vaai i le sami ua seasea maua se i'a. Faatoa e maua lava i tai, ia aua te lapita galu, ia a maua pe se tamai i'a foi lea la e evaeva foi le a. A vai la i le tele o i'a nei, a taufai manava uma e i'a nei le carbon dioxide atu e tatou, ae tuu mai i fafo le okesene lea e sau, ia la na le fai tala foi le fai mai, a e ai le i'a, e ese le healthy, e ese le manaia, e ese le gao o lo o sau i le tino o le i'a ona o la e o lo o nofo i le vai o lo o faamasima, ese le gao e sau i le vai, i le tino o le i'a o lo o nofo i le vai. Eseese vaega nei e lua. O le faamoemoega i le vaai i totonu pe a tatou agai i totonu o le creation. Ah. E sau lava le vai ia mai uta e sau alu tai sami. Ana leai la se sami, o fea la e alu atu le vai lea e tau i ai? A o le vai lea e toe manaomia e tatou. Lea fai mai le tala foi lea a le faiaoga, e toe evaporate e le la. ona ave lea toe tuu mai i luga, a oo i le taimi ua malie ai le ao o le a toe sau, ona faapaū mai lea ua sau ua liu vai. Ae ave lava na o le vai e magalo, ae le avea le vai e oona. E separate ese le a foi, e le la ia vaega na o le vai ma lana tausiga. Ia ao pea ona tatou iloa galuega a le Alii, o le mamana ia ma e matautia. E mamana. Aisea ua tatou talanoa i le tulaga lea? Ona o Keriso Iesu o ia lava na ia faia o nei mea uma lava. Ae o le i'a foi i totonu i le olaga o le kerisiano o le completion, it is mamā. O le ala lena e vaai ai e galuega uma lava a Keriso, e faaaoga le i'a e fafaga ai le tagata, e faailoa i ai le tagata, o oe ua mamā, o oe ua mamā, o na e te sau mai le vai, o na e te taele mai totonu o le vai o le Agaga Paia, o na e te mamā. Ona foi o la e sau le i'a mai tai i le sami e le o sau mai le palapala, pe palapala. O le ala lena e manaia le tatou vaai ai i tuutuuga ma tulaga uma lava ua faataotolia e le Atua e afua i totonu o Lona alofa ma Lona agalelei i le tagata. Ae i ai le taimi e galo ia te i tatou. E i ai le taimi e galo ia te i tatou. Ae a galo foi ia te i tatou, e faamanatu mai lava e le Atua i le faamoemoega sili ina ia talitonu i ai le tagata na faia e le Atua nei mea uma lava. Ia, o le a ta le tatou pese. Se i vavae ifo o le tatou mataupu i lenei itula, toeitiiti lava uma le introduction atoa, na tatou o i le tatala mai totonu o le Tusi a Filemoni, na o le 25 fuaiupu. Ia, e skip isi fuaiupu, ia, e te alu lava oe e te faitau, ae tatou o e oto mai na totonu na o le autu po o le make a theme o lo o taumafai le tusi lea e faamatala mai ia te i tatou i le aso lenei. A o le taimi lenei, ia, se i ta le pese lea e tasi, vavae ai foi o le tatou live i lenei taimi. Ave lou ola, usi mai e lau faafofoga. Ave faafetai lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, malo manaia pesepesega o le afiafi ave lou ola. Ia, malo faafetai manaia upu o le aufepese. Ia, o le taimi lenei, ia, o le a faagasolo loa i tatou i le faamoemoega atoa o le tusi lenei o Filemoni, ia ma le uiga mo i tatou, ae tatou te le i oo atu i totonu o le talepeina po o le faamatalaina o le tala auiliili o le mafuaaga o le tusi lea a Paulo ia Filemoni. A o le faamoemoega sili lava ina ia faatalitonu Filemoni e faamagalo lana pologa sa sola o Onesemo, ma talia o ia o se uso i le faatuatua, brother in faith. Ia, manaia. Ia, ua tatou iloa o Paulo sa tusia atoa le tusi lenei, ia, o le aofaiga, o le aofiaga atoa o tagata sa i ai, ia, o Filemoni, ia pei loa e tatou, ia, atonu foi na i ai ma nisi o se maua toatele foi sa i totonu i Kolose, o lo o aafia i totonu o lenei tusi. Pe tusa lea o le tausaga TA, po o le tausaga lumanai le Mesia i le tausaga, sorry, ina ua maea le maliu o Keriso i le 60, o lo o i ai le tausaga o le tusi lea, i le vaitaimi lea o Paulo, sa falepuipui muamua ai lava Paulo i Roma. Taimi tonu lava lea. Pe tusa la i le taimi lea, na tusia atoa ai foi ma le tusi lea sa ave ia Kolose ma Efeso, i le taimi lea sa faafalepuipui ai ia le tama o Paulo. Ia, o le uiga ma le manatu autu lava o le mataupu lea i le tusi lenei, ina ia maua e tatou ma sema e tatou se taimi mo le Atua. E i ai taimi e musumusuina ai i tatou e fai o le mea e tatau mo lo tatou ola. A ia tatou nofo ma le mautinoa, e faatasi mai pea lava le Atua ia te oe i fuafuaga uma lava e te taumafai i ai, e faataunuuina atu ai lona finagalo. O le vaega lea la oo i ai tatou, ua maea o le faailoa atu ia Filemoni, o Onesemo o le uso i le faatuatua, ae o le taimi la lenei, Filemoni, o le faamagalo. E ese le faailoa atu, a o le taimi nei a oe Filemoni, faamagalo. Fai mai lea o Filemoni o le uo a Paulo, ma o le pule faale-tulafono o le pologa lea sa nofo ai se tama lea o Onesemo. Ia, lona uiga, ua iloa uma lava e tatou le tulaga e tatau ona i ai. Na talosaga atu la a Paulo ia Filemoni e aua ne i faasalaina Onesemo i le oti, a ia faamagalo ma toe faafoisia o ia o se uso kerisiano moni lava. Aisea e taua ai le mataupu? E tatau ona taumafai i tatou e faamanino lelei le galuega ua faia e le Atua i le ola o le tagata o lo o aafia i le ita. Pe a ootia foi, taumafai i tatou e faailoa atu ai i le tagata. A o le mafuaaga atoa lava ona o le pa pupuni o lo o nofo pologa ai le toatele o tagata, pei lava o le Empire lea i Roma. Sa taatele foi pologa ia i Roma, o le faiga lava lea sa fai i ai nai tagata nei. Ae leai se tasi ua lauiloa i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. E lanu uma lava tagata i le Atua. O le pologa sa avea lea ma pa pupuni o le va o le tagata ma le Atua i le tele foi o taimi. A tatou manatunatu ma mafaufau i ai i lea tulaga, ona tatou toe tepa lea ia Keriso, aua o i tatou e tasi ia te ia. Ae ua faasaoloto mai tatou e Iesu mai le pologa ua tatou i ai, ma ua tuuina mai ia te i tatou e fai tatou ma faaupu fai o le talalelei e uiga i le alofa, faamagaloga ma le faatuatua. A vavae eseina mai i tatou e Iesu mai i le lalolagi sa tatou pologa ai, ona tuuina loa i tatou e avea ma uso po o tuafafine po o tuagane ia te i tatou ma Iesu. Tatou te galulue faatasi ai ma avea i tatou ma le aiga e tasi. Ae le mafai ona tatou o ia Iesu o la e lua aiga. Le mafai. Tasi lava le aiga ia Keriso. I le a le tulaga? I le faaaloalo, honor, respect for our God up above. Ae o Paulo lava ia ma lona ia taumafai ina ia manino lelei Filemoni, Filemoni, aua ne i oo lou lima i le tama lea. Ua iā Iesu o ia. Ua iā Iesu o ia. Faamalo lava Nathan, talofa ai. Ia, malo lava Pastor Samuel, God bless you. Ia, alofa atu Sydney, Australia. Ia, God bless you uso. Faafetai tele lava. Ona tuu mai lea i le taua tonu lava e le i oo i ai tatou i le tau Tusi Paia faapea, o le faatanau, o le faatauanau atu o le faatuatua, e sili atu ona faataunuuina nai lo le faatonuga pe afai e feutaga'i ma tagata, a ia faatino i le mea lava e tasi, na o Iesu Keriso. Po o fea lava e alu i ai lo tatou faatuatua, fai mai Iesu, e taula uma lava ia te ia le vaai o le faatuatua. Na na fai mai le fetalaiga a Iesu, fai mai, so o se mea lava e te valaau atu ai i le Tama, ou te faia. Pe tiga pe le tiga, fai mai Iesu, ou te alu lava e talanoa i le Tama e tusa ai ma lau valaau. E alofa le Atua ia te oe. E naunauta'i le alofa ma le agalelei o le Atua, e le mafai ona alu ese mai o i tatou ma le Atua. E le mafai foi ona alu ese mai le Atua mai tatou. Ona fai mai lea o le mataupu la lea, o le tala Tusi Paia i le fuaiupu muamua lava. Na tusia e Paulo lenei tusi mai Roma i le 60. A o faapaleina i le fale lea i totonu, fai mai le uiga tala a Paulo, a o faapaleina i le fale pueina, lona uiga, o la e olo i totonu o le fale puipui. Faapaleina, fale pueina. O le tauiga lena o le toese i totonu o Roma. Lea e taumafai le gagana lea e tau faamatala auiliili mai ia te i tatou. O isi gagana, e le sau ai le faapaleina faapaleina falepuipui, ae sau e faapea, nofo sala, po o le vavae ese i nofoaga, po o le nofoaga aveese mai totonu o tagata. Na tatou iloa lea i ina, e eseese uma lava gagana lea o lo o talanoa i ai Paulo i i. O le gagana e malamalama i ai latou, ae le mafai e Paulo ona tuu ese gagana faa-Efeso e malamalama ai Kolose, pe malamalama ai Roma. E leai, e le tusa. E le faigofie foi le lima tusitusi o Paulo i le taimi. O Onesemo o se pologa o le aiga o Filemoni. Ok, manatua mai lea. Lea la ua tatala mai e Paulo, ioe, o le aiga moni lava lea o Filemoni ua sa nofo ai i Onesemo. O se tamaloa mauoa ma o se tasi o le lotu i Kolose. Lotu i le Galatians. Nei e le tagata lea, Filemoni. Ua sola Onesemo mai ia Filemoni ma ua alu atu i Roma, lea na la feloai mai Iopu, o lena na foliga mai ai, na taitaiina atu o ia iā Keriso. O ai na taitaiina? Paulo. A e talanoa i se tagata, aua e te mafoe i te fesili, vaai uso, ua oe kerisiano, a faafefea oe? Ua e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola? O le tatou galuega lena. E le na o se galuega a faifeau, leai o le galuega faitele. Tatou te ave i le tagata lena tala. Po o le mea a Paulo lea e fai. E tutusa lelei le valaauina o tatou i le lalolagi lenei. Fai mai, na faatalitonu e Paulo Onesemo o le sola ese mai i le faafitauli o le a foa ia ai, ma na faatuatuaina ai Onesemo e toe fo'i atu i lona matai. O le faigata ia o le va lea. Lea ua sau se tama ua fia ola ae oo mai i i, fai mai ia e toe fo'i sao la e oe ia Filemoni e faailoa i ai le mea ua tupu ia te oe. Na tusi atu e Paulo lenei tusi ia Filemoni e talosaga atu ai ia te ia, faalelei ma lana pologa sa sola ese. Faalelei le va. Mataulia foi le pa puipuia lea i i. Ia o le taimi loa la lea, a tatala i lalo le pa, pe tatala mai le faitotoa o le pa, ae feiloai i se feiloaiga faaleuso. Ae mo nisi lava faamatalaga o le olaga o le tama lea o Paulo, taga'i foi i le talaaga i lona olaga. Ia, o Paulo ua tatou iloa uma lava sa Saulo, o le matua sifi lava o sifi. Ia, tatou vaai foi la lea ia Timoteo, o lo o faatasi foi Timote ma Paulo, pei ona taua e Korinito, e fai ma molimau a tusitusiga a Paulo, ina ia iloa e aulotu, oi, o la o lo o faatasi pea lava le aufaigaluega, lua vaega, tausi le faamaoni, e o faatasi ma le isi, e le o oti se tasi o le faigamalaga. Ia, e le o oti se tasi. Mataulia o lea sa vavali i latou o ala nei, e i ai le taimi e osofaia ai tagata i Roma. E oo loa ia Roma o ina matuai faaletonu lava, matuai nenefu mai general mea uma lava pe ia Roma. E alu atu tagata ia Roma, ae a pule tutu e Roma le tagata, e pule lava Roma, pule lava Roma i le Malo. Ia maua lava le auga atoa o le pule a Roma. Ia iloa e le tagata, e matuai foi pe maliu, ua matuai logo na masofa ia Roma. E fai lava sina faigata tele o le puleaga a Roma i nei vaitaimi, i vaitaimi ia. Ae e toe vaai foi lea i totonu ia Tesalonia, o Filipe, o Kolose, e tusi uma lava nei na tusia e Paulo. O le tele o tusi nei sa tusia mai o la e i totonu o falepuipui, la e loka i le toese. E pei la o le tali lena, a fesili le tagata foi lea ia Filipi ma Kolose, Filemoni, o tusi ia o tusi na tusia mai le taimi a o falepuipui e Paulo. A o le tusi foi lea sa ave ia Timoteo ia ma le isi au vaega foi talai, those are pastoral letters. E le o ni tusi foi lea pei o tusi a le prison letters. O Timoteo o se tasi lea o au mea mamae faatuatuaina a Paulo na tusia e Paulo e ai le tusi e lua ia te ia, le Timoteo fai mai le faamatalaina, ia e galue ma le faamaoni i le valaauliaina o oe e le Atua. Fai le finagalo o le Atua. Upu ia Paulo sa ave ia Timoteo. Ae tatala mai pea lava fai mai o Filemoni o se tagata Eleni. Ia vaai la le oso i le mea lea ua oso ai. Tagata Eleni ae fai lana slave. Maoae foi lea mea. Ae i ai ana fanua sa nofo ai i Kolose, sa liua o ia i lalo o le galuega a Paulo. I tonu lava la lea, na taumafai ai Paulo ia Filemoni, Filemoni, na faapena foi si au amio ae le aso na ta feiloai ai. Sa e ulavale foi oe ia. Ae na liua oe avea mai uso ia te au iā Iesu ina ua e talia le faatuatua, le talaiga o le talalelei. Ma sa potopoto ai le Ekalesia Kolose i lona fale. O Onesemo, o se tasi lea o pologa a le tagata nei e suafa ia Filemoni. Po o fea lava le olaga e feaveai ai e taua, e tatau lava ona i ai se tasi na te toe tuu mai i taua i luga o le maasalafa ta te nofonofo ma fiafia ai, ina ia lelei ai le ta savali. Ae afai foi la e faaletonu le taua nonofo i luga o le maa faasalafa, o la ua i ai Iesu na te fautuaina ma aoaoina ia te i taua. Ae a tatou vaai i totonu i toeaiina o le lotu lenei o Kolose, e toe faamanatu mai ia te i tatou fai mai o le a? I le toe susulu malosi o le mana o le Atua i totonu. Ona foi la ua talia mai e Filemoni le mea sili na valaau ai Paulo ia te ia. Ia ola le tama lea, aua ne i oti le tama lea i ou lima. Aua ne i toto ou lima i le tama lea. O le tama lea, ua fai ma uso o Iesu. O le, O le ala lena lea le lea e fautua ai le Tusi Paia foi lea, aua te faisio tagata. Ah. Aua te faisio tagata. Aua e te le iloa le tagata o lo o pai ai lou lima. E te le o iloa. Aisea? Ona foi o la e te ita, o la e te galue mai i lou ita. Ae galo ia te oe le tagata lea, o le meaalofa a le Atua na foai i lea tagata, e pei foi ona faameaalofa oe i le Atua i ou matua ma lou aiga. Ae vaai la i aso nei, na ona leua o le tauau, pa le fana. Leua le tauau, apakaki. Leua le tauau, alu e tuioti. Alu lena ua lele mai le maa vaitafe. Fai mai o i ina, e maligi ai loimata o le Atua i le vaai mai e feaina'i lana fanau ma oti se tasi ua faaolaina ma ua talia Iesu. Aisea? Ua toe togi lava toe faga le tagata o la e i Iesu i totonu. Ia la toe femisaai nei la i tatou na maliu Iesu mo tatou. Ae o le tulaga lava ia i le faaaofiaga atoa lava e Paulo o le mataupu lenei, Kerisiano, e lē tatau ia te i tatou ona feitagaʻi ma ati pea i luga pa e vavae eseina mai ai tatou from the grace of God. The grace of God is sufficient. Unmerited favor. E le i e le o se mea le tatau ona maua e tatou, a ua foai mai e le Atua ona o lona alofa ia te i tatou. Le vaega tonu lava lea ua faalaeiauina ai e Paulo Filemoni, ina ia iloa ai e Filemoni, e leai la, e mea mamafa le mea lea e alu atu ma le tama lea o Onesemo. E le o se mea e soona ula i ai ma toe fai ai sana fuafuaga. Lea ua fai e Paulo le fuafuaga. Aua e te tago i ai. Aua e te tago i ai. In other words, e te tago loa i ai, ua e agasala ia ai le va ma le Atua. Faamasino loa e le Atua i nā tagata. Le ala lena e le mafai e tatou ona ona oti se tasi o tatou lima. Ae a oti foi le tagata i o tatou lima, tatalo i le Atua, faamagalo oe i le va ma le aiga ma le tagata, ma lou va ma le Atua. Ae le faapea la fasi o tagata, le tagata ona le talia lea e le Atua. I'm not saying foi nei alu e tasui au tagata oi fasi oti e na alu le faataitai leai. A. A e sau i le Atua ua matuai nuti le Alii i lou loto. Faapea la oe e mo le Atua ia te oe, e talia lava oe ma le agaga faafetai. Talia lava oe. Aua o le tele o vaega lea e tupu nei i le tatou talanoa i Amerika, a, o le vaaiga a Amerika a fasi o tagata tagata ia o le fana. Ae a vaai le toatele o Kerisiano ma le talaaga atoa lava i le ala o le faaolataga, o drugs, o sikaleki, o mea uma lava, alcohol, all these things. Mea nei, tuai faaletonu ai lava le tagata. O mea na ua matuai faaletonu ai lava le tagata. O le ala lena e fautua ai ia Paulo foi ia te i tatou le, le vaega lea whaana lea o le tatou ia ua iloa le faaolaina o le talalelei ma malamalama, faitau le tatou Tusi Paia. A. E solomua foi ia te tatou i le isi taimi le, le maaleale o le loto alii. A o i tatou o tagata e tatau ona tausia le filemu. A i ai le taimi e, e i ai le taimi e, e, e sipa ai le alu o le mafaufau o le tagata. A ia vave ona toe oso ifo i totonu o le laina. Ua a sipa ai pea ae alu, ae alu ala atu ma maua e, le, e Satani, ona tuuina atu lava lea ma pologa ia ma le tagata. Ah. Talofa e sola. Ia, Puava Alfosio, faafetai le mafuta mai. Si ou uso Nick, malo uso, sao lelei e solomua foi i tagata e malamalama i le talalelei, tau ma sui. E sao lelei. Sao lelei. Manaia o le manatu. E solomua lava i ia i tatou ia ua i ai le mafutaga ma Keriso. E i ai le fesili foi lea pe aisea e māiteite ai le tagata i ua ia Keriso. Tali la le fesili mataupu lea. E le mafai ona alu ese mai Satani ia te oe. E sau lava Satani e toe ave oe. Sau lava Satani e toe ave oe. O le taimi lena ua matuai saoloto le mafaufau o le tagata ua na o Iesu lava, ae se i toe attack pe osofai mai la Satani oe i le taimi lena. Ae se i masaa la le ipuvai ae sau le tama lea i fafo. Eita. Eita. O le ala lena o lea o lo o talanoa ai Paulo foi lea, o e ua omai i totonu i le faatuatua talia le talalelei, e tatau ona i ai ma ni a, ma ni alii ma faipule la e faatatau i ai i tagata ua matutua i le talalelei, e fesoasoani e tausi le tamaitiiti lea. It takes a village to raise a child. It takes a village. O le galuega faitele lena a tagata uma lava. O le faitele lena. O le manaia ia o le tatou vaai i ai, pei lava ia tatou i Samoa i aso ia. E ese le fiafia o aiga foi lea e fai samiga sili, ioe, ma mea lelei uma lava i tamaiti e faailoa atu ai le latou alolofa i a latou fanau. E pau lava le itu e faanoanoa ai, tatou ia le fanau, o le matua ula vale o tatou sole. E lelei lelei mai lava i le taimi lena, na ona uma lava o le samiga sili toe foi a tatou i le mea na i ai. Ae sui ia pau lava o le olaga e faapena. E le i faapena la le olaga o Onesemo. Na pologa pologa mai lalo i le puleaga a le tagata. Avea loa ma uso Iesu, avea loa ma slave of the will of God. Avea loa ma pologa a Keriso. Galue loa e tautua le Malo o le Atua. E pei o le vai malulu o se vaaiga na i le tuuina atu o le tino o le tagata ua vevela. Fai mai o le pai atu na le Agaga Paia e faamalu i le loto o le tagata ua pupuna i le ita sole faafilemu. Mai faafilemu ai le tagata. O le puipuiga a le Agaga Paia, aua ne i agasala le tagata o lo o ita i le va ma le Atua. Aua ne i agasala le tagata o lo o ita. Ae sa mafai lava ona faaaloaloina lea faatatau pe afai tatou te toe nofo toe manatunatu. O le a le aoga o te ita ai? Na ona manua ai o le tasi, ae le manua ai lou tagata. Ae a uma ifo, ua matuai fotoela, ua matuai tiga o le tino sole. Guilty. O i ina e sau ai le faamasinoga sili a le Atua i le tagata. Ina ia maua e le tagata le sala, a faamasino oe i le Atua, e le o faamasino foi le sole, matuai e faalogogata te ma lau mea lea na fai leai. O le faamasinoga a le Atua, fai mai e apoapoai ina ia e maua le salamo, ina ia vave ona e liliu ese mai ai, ma e faapea ane, faamagalo mai ia te au. Right there, uma. Ae le faapea foi lea o se faamasinoga foi lea e faapologa ai oe, leai. E musumusu le Atua ia te oe, aisea? O le faamasinoga o le salamo ina ia e maua le salamo ma e iloa ai, ma ou iloa ai, sese ia o le mea lea sa ou faia. O le ala lena e sau ai Keriso faapena ia te i tatou. E alofa. O le alofa. O aso la ia, a o tenia, a o tenia, a o tegia au e lou tama mo le taele sami e le fai se feau, o loo fia faalii ia. A lea la ua ta matua nei, ua toe faalogo atu ai i tala ia sa tuu mai i aso ia o talaitiiti, e sao lelei lava alii. 35 tausaga ma ona tupu toe salamo ane ua alu le tama i le lagi. Ae leai se mea o i ai e ola ai ma fai lea ma maa faamanatu o le apoapoaiga e ese le matagofie. Pei o se memorial i le talaaga i lo ita lava olaga. Ae a folau faatasi la le faatuatua ma le talitonu ma le faaaloalo i le Atua ina ia tausia i le lelei, fai mai le tala a Paulo, ua e maua i ina le alofa, ma ua i ai foi le suiga o le fealofani. Ma ua tasi. Ua le mafai ona toe alo, ua le mafai ona toe emo le mata i le vaai i le tasi i le tasi, ae ua tasi i le fealofani mai pei o se ulugalii ua faaipoipo. Mai ua atoatoa lelei o le leo o le faatuatua, ma ua ola ai o le faamoemoe. Alu alu lava le tusi lea na oo lava i le fuaiupu e 6, tatalo loa ma le tamaloa Paulo sole. Tatalo lea a Paulo. O le isi lea tatalo e ese le manaia ma le malosi ma le matautia. O lea o lo o i le fuaiupu le 6. Se i ou vaai atu i le tusi lea, pe se i tau fai atu i le tusi lea faa-Eperu po o a le upu o le tatalo. Ah, leai, ia. Leila, a fai mai tala le a fuaiupu le 6, faapalagi. I pray that your partnership with us in the faith may effective in deepen your understanding of every good things we share for the sake of Christ. O le matua pao o le tatalo lea. Vaai le faasamoaina o le mataupu lea fai mai, o le tatalo a Paulo mo Filemoni, na faatulaga ai le tulaga mo le talosaga o le a faia e Paulo o lenei tusi. Ae sa malosi ai Filemoni i lona faatuatua, ma lima foai e fesoasoani atu i faamanuiaga. A o ia maua le malamalama atoa mai i mea uma lava na faailoa e Keriso ia te ia. Se tatou taofi le titi mai le pito lea. O mea uma lava na faailoa e Keriso ia te ia, i le a? Mea uma ia sa i totonu o le tusi lea na faitau e Filemoni. That was the revelation of Christ. Na oo i le tamaloa lea. A o ia mauaina le malamalama atoa i mea uma lava na ia faia mai e Keriso mo ia, fai mai, o lenei poto e tatau ona uiina mau ma tuuina atu e tautua ai mo le galuega a le Atua. E tele vaega e faaaoga i ai le tupe a le Atua. E tele foi le tamaoaiga e faaaoga e le tagata i le galuega a le Atua. E tele mea tatou te faia i totonu o le galuega a le Atua. Ae o le manatu autu lava e talafeagai i le talosaga a Paulo e faatatau ia ai, Onesemo. Ia avea Onesemo pei se pila, ae vaai mai oe Filemoni, vaai atu au, ae tuu le faamasinoga a le Atua, pe moni lou talia, pe moni lau faitau i le tusi ua tuuina atu ia te oe. Manaia. Manaia pe a tatou vaai i le tusi lea. Auā o i ina o lo o tuuina mai atoa ai le faasoa atu o le faatuatuaga ma le punaoa atoatoa o lou alofa. O i ina tonu lava o lo o galue ai le Atua i le tele o nisi o vaega e mafai e tatou ona tatou vaavaai ma talitonu i ai i la lea vaega. O Lita Mavaega, malo sis, talofa lau susuga Pastor Fagalilo Samuelu, Alepopo Tuavao Matafeo, malo lava le faamalosi, matagofie le polokalame o lenei afiafi. Faamanuia lava le Atua ia te oe, God bless you. Ia, faamanuia atu foi le Atua, faafetai tele lava. Punaoa uma lava o le totonu ia te oe. O punaoa na o le alofa na ma le agalelei o le Atua, o ia tuuina atu ia te oe. E te mafai ai ona e faia o mea silisili mo lona finagalo. Alu alu ala ia lea ona oo mai ai le 8 ma le 9, sui loa ma le tone. Lea la ua amata ona sau loa Paulo i le itu faaaposetolo. Lea la o le a faailoa loa e Paulo ia Filemoni, Vaai la oe i ai uso, lea la ou fai atu sao lava i le mea lea ou te talanoa atu ia te oe, ona o Paulo o se toeaina ma o se aposetolo, o au o le tagata matua o le talalelei, o au foi o le tagata na tuuina atu e le Atua ou te alu e ave le talalelei. Sent out. Apostles. Lalo o le filifiliga a le Atua Soifua. Fai mai e a? Sa ono mafai ai ona o faaaoga lana pule lenei, ou te tuuina atu ai lau pule ia te oe Filemoni, e faatonu ma feutaga'i ai ma le agalelei ma le pologa lenei ua sola. La e manao lava Paulo, Filemoni, aua, aua ne i emo lou mata. Ou te faamanatu atu pea lava ia te oe aua e sasi loa lau vaai, osofaia oe Satani, le tama lea te oti. Ae na faavae e Paulo lana talosaga e le o ni lava pule mai ia te ia, ae o le talitonuga na faakerisiano. O le alofa. Mai tatala tatala lava e Paulo fai mai, sa manao Paulo o le faamaoni o Filemoni e manaomia i le taimi lenei e te talia pe leai. Pe te usitai pe leai. E le o le tiga, le usiusitai e te alo ese mai ai i ou puapuaga. Pe a e iloa e sao se mea ua ia te oe, e avatu e le Atua le malosi ia te oe, e te savali ai i ou puapuaga ma faigata. Ua saunia e Paulo le faaoaoga lelei i le auala e taulima ai feitaga'i i le va o tagata, o matua ma fanau. Fai mai ua toe faailoa mai e Paulo i le mataupu lea, le taimi foi lea e ita loa le tagata tuli le tasi tagata i lona aiga. E mamao ia o le vaai a Paulo i le mataupu lea. A tatou vaai i ai, e leai se tala a Filemoni na fai lana ia Onesemo, alu ia e so o se mea e te ola ai. Mai Paulo, e pei lava o le tagata ua ia tuli le isi tagata e alu ia i lou aiga. Sau la le fesili. O le a le uiga? Ua leva ona nofo pologa si tama lea. O le mea lava lea sa fai mai le Aso Gafua, e tau lava le Aso Gafua, o le pologa lava lea e tasi, leai se isi mea e fou i luga atu. Leai se isi mea e fou i luga atu. Pologa mai lava i i, e pologa lava i i. Mea lea e tau o le pologa, e leai se isi step e toe alu atu i luga. E tigaina ai i, o lau lava galuega lea e fai i aso uma lava. E te oti lava, o lau lava lea galuega. O le vaai lena a Onesemo ia Filemoni, pe ua sola ese ai Onesemo. I le vaai atu, o le paʻu lava lea e tasi lea la i ai lou olaga atoa i le alii lea. E ui lava e le i fai sana tala e alu, ae ua vaai Onesemo i amioga ma le uiga o lona ia pologa, na alu ese mai ai. O le tali lena a Onesemo i lana matai. Ua e nofo lava oe ia ma tuli au. E ui lava ua sola, a ua e nofo oe ma tuli au. Na o le oti le mea lea e maua ia te oe. A, pe a tuu nisi faamatalaga. Pe a toe faaleleia la se va ua tetea. Ia i ai Iesu i le mafutaga. Ia i ai Iesu i le mafutaga. A i ai foi la se laasaga faapea e faaaoga e Paulo e fesoasoani ia te oe e toe fausia ai o le toe faaleleiga o le va, fai mai o le aoga o le tusi lenei, e toe aoao ma toe vaavaai i ai i tatou i mea na tutupu i le olaga o le tagata pologa, ae ua avea ma tagata saoloto ia Keriso. E i ai la ni vaega e lima o lo o tusia i le tusi lea, i se i tatou faalogologo la i ai i le tatalaina atoa mai o e Paulo o lana ia foi vaai i le itu o le theology, a, le faamatalaina o le finagalo o le Atua e Paulo, e uiga i le mataupu lea. Fai mai, na faailoa atu ai ia te i latou na aafia ma taua Filemoni o le uso ma Onesemo o lo'u atalii. Vaai la i le faiga e Paulo i le mea lea. Na ona ioe lava o Filemoni faamanatu lea e Paulo. Filemoni, mataulia foi na e muamua lava e ioe ia Keriso i lau talaiga. Uso lea o taua. Lea la ua matutua taua, sau le tamaitiiti lea laitiiti, tau loa lea, o lo'u atalii. Lea mai Paulo, o le atalii o au le tamaitiiti lena. Matua au, lua oe, ia ae ui Onesemo. Se le manaia o le tatalaina e Paulo o le mataupu lea. Fai mai le manatu lona lua, na ia talosaga atu, e le i faatonuina. Leai, fai mai Paulo, ou te le i fai atu ia te oe o le mea lea e tatau ona e fai, ona ou talosaga atu ia te oe, Filemoni. E fai le mea sao. Fai le mea sao. O le talosaga. Ae ana faapea fai atu Paulo, ou te fai atu ia te oe, aua aua lava ne i fai lea mea, ua faatonu la e Paulo Filemoni. O i ina la e oia ai le va o le uso lea e toalua. E ese le nofoaiga a Paulo, ese le nofoaiga a Filemoni, ese lo la va. Eseese, matuai tele lava le va o le auvaega nei e toalua. Ae fai mai le manatu lona tolu e faapea, sa ia sailia le maliega tauofo a Filemoni, ae le o le gaua'i atu i le Tulafono. E le o le gaua'i atu i le Tulafono po o pulega faale-matai. Aua ne i toe alu lona mafaufau leai la, o au, o au lava o lau slave le alii lea, lau pologa. Lea la o taga e toe fai le mea e tatau e fetaui ma ia. Leai mai Paulo, leai le o le mea lena, o le maliega lea ou te talanoa atu ai. Ina ia lelei le sootaga o le mataupu lenei. Fai mai le lona fa, na ia talosaga atu i le alofa faakerisiano, ae le o le pule o le pule. It's not the ruler of ruler. Ae mai Paulo, le talanoa atu faaleuso ia te oe. In a way, fai mai le numera 5, na malie o ia e faaalu le gau ma le totogi e sau ma toe faaleleia. Le totogi atoa uma lava le talanoa i le mataupu lea, o le matua mamafa lava o le sala. Manu lava si mea e toe foi mai, ua faaluaina le mamafa o lana sala. Totogi ai lona sola ese. Nai lo le sona faaaogaina o le pule o le tulaga ia te ia, a ia faaaoga e ia i ala tatau, e pei ona auala mai ai o Paulo i lana tusitusiga faapea, Ia fusia ma faia ma faatuatuaina i le Atua la oulua mafutaga. Matautia. Matautia. Ia. Se i vavae le tatou talanoaga i lenei taimi se pese ua filifilia mo i tatou. Ia ausi mai e lau faafofoga, ia malo lava le onosai. Faafetai lava le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula. Ia ausi mai e lau faafofoga i le pese Viia le Atua Mamana, John Voa. Ausi mai lau faafofoga. Viia le Atua mamana o lau afio e o le malosi atoa ma le mana e pule aoao i mea uma lava. O le silisili ese nai le amataga o loo soifua ia e soifua lava o e afio faatupu i le lagi. Na e foafoaina o mea uma i le lagi ma le lalolagi, le lau eleele o vai ma le sami ma mea uma ua i ai. O lau afio le tupu o tupu, o le Atua silisili lava oe. Le tamale alo ma le agaga. Paia e matautia oe. O atunuu uma lava e ifo atu ma fai viiga atu i lou suafa. O lau afio e tatau. tautia oe. E paia, e paia oe, le Atua, le Tamai Iesu, le Tamai Mamoe, Agaga Paia lou faamoemoe. E faatonu oe i oku ala uma, o lou alofa Tamai a oo mai o le iuga, ia saofaga atu matou i ou luma. Na e foafoaina o mea uma i le lagi ma le lalolagi, le laueleele o vai ma le sami ma mea uma ua i ai. O lau afio o le Tupu o Tupu, o le Atua silisili lava oe, le Tama, le Alo ma le Agaga. Paia e matautia oe. Na e foafoaina o mea uma i le lagi ma le lalolagi, le laueleele o vai ma le sami ma mea uma ua i ai. O lau afio o le Tupu o Tupu, o le Atua silisili lava oe, le Tama, le Alo ma le Agaga. Paia e matautia oe. Ia, malo, faafetai tele lava uso John Voa Amituanai, manaia o le pese. Ia, malo lava, faafetai, viia le Atua i lona alofa ma lona agalelei. O le vaega lea la oo i ai le tatou talanoaina o le tusi lea, toeitiiti lava uma. Lea la amata ona taumafai Paulo e solve le mea foi lea e tau o le family dispute. Se i taumafai foi lea e faamatala auiliili ia Filemone le uiga atoa ma le aoga o Onesemo, e ua le gata ia Paulo, a o ia foi. E i ai taimi foi ia puapuaga ma faigata e tutupu i totonu o tatou aiga. Ae i ai le taimi e tauleagaina ai oe ona o mea lelei e te faia. E i ai foi taimi e oo mai ai le fiugofie. E i ai foi le taimi e oo mai ai le tiga ia te oe. A o tua atu o na tiga ma mea uma lava, o lo o i ai pea lava le alofa. O lo o i ai pea lava le alofa. O le fautuaga lava o le polokalame ia, e filifilia oe e le Atua. Ona e i ai le tulaga foi lea o le nofo faaletulafono i le va o le Atua ma lana fanau. E alofa ai pea lava le Atua i lalo o le tulafono foi lea, the law of grace. E alofa ai pea le Atua i lona afine, po o lona talii, po o lona aiga. Ae sa faamanatu atu lava e Paulo i le itu faale-matai ia Filemone. So le tama lava lea. Ua ese le mea sa sola mai ai, a ua ese le alu atu lea ua toe alu atu ai. Aua e te faatamala ma e faatauvaa ai lau vaai ia Onesemo. Ia e alofa i lona ola. Upu la nei a Paulo, ua amata loa ona toe nofo Filemone ma faapea ane, o sole, e leai la, matautia le tulaga lea ua i ai. Fai mai, le mafuaaga lea ua fefe ai le tama lenei, e toe foi atu ia te oe. Upu a le tama lea fai mai, ua ou fefe i lou ola, ona o Filemoni. A tatou mafaufau i le tala lea, ua ou fefe i lou ola. O lona uiga, e musu Onesemo e faia e Filemoni se faaiuga i lona ola, e pule i lona ola, e alofa tele ia Onesemo ia Filemoni. Le ala lena o lea e taumafai ai ia Paulo e tau solve le family dispute i le va lea, ina ia malamalama Filemoni. O oe ua e kerisiano, aua e te pule foi i le ola o Onesemo e le o se ola o oe. O le ala foi na ala ai ona fefe Onesemo e alu atu ia te oe, e alofa ia te oe, ua a e faasiotia ia te ia, ia e te tu i luma o le Atua, ma faamasino oe e le Atua i le ola, lea ua e pule ai. O le mea na mai le Atua aua le fai se o tagata. Fai mai le tala le isi au uo ia te au le isi aso. Te oli pastor. Fai mai lau mataupu le isi aso. Aua le fai se o tagata. Ae faapefea le Atua, tasi lava lau tali sa atu i ai. Vai o uso, e pule le Atua i lana tagata. E pule le Atua. A manao lava le Atua i o Isaraelu e fetaui o Mitiana fetaui mai le nuu, e ave lava e le Atua i ai. A faapea lava o le taua le oti, e tuu pea lava i ai e le Atua. E pule le Atua i lana tagata. Ae a pule le tagata i le tagata a le Atua, o i nā tonu lava le taumafai Paulo. Aua. Aua ne i oo i ai lou lima alii Filemoni. Pule le ola. Le ala foi lena sa fai le tala foi lea fetalai le Atua ia Satani. Tuusao ai foliga o Satani. Tago atoa uma lava i mea totino Iopu ma lona aiga ma lana fanau. Ae tasi lava le mea sa na e tago i ai. E le oo i lau pule. O le ola o Iopu. Le ala lena e ese le manaia o le tatou vaavaai foi lea i le manatu. Nikki Fomai, thank you for the preaching of the word of God. It's a blessing for me and my family. Faafetai lava lau pule lea. Faafetai lava uso. May God continue to bless you and the family. Faafetai lava. Malo lava le faaeaea uso. Faaliu le ui tauvao, e aoga ia i tatou le sesē toe fo'i e fatoese pei o le ui'i na iloa lona sesē. Toe fo'i fatoese i lona tamā, fai mai tamā, aua ne i toe taua a'u o sou atalii, ae fai a'u ma se tasi o au auauna. It's good to know your mistakes, repent and confront it, and God will. And God will bless you and empower you. Very true. Very true. O le tala lena i le ui'i faamaumauoa, e aafia uma ai lava tatou a. We all run away from God. We all run away from God in some way, in some reason. We all neglect. We walk away from God in many ways, in many levels of our lives. Ae o le tatou polokalame sa i tau tulituli pea lava le nofo faatasi i totonu o le va lea o le fealofani. Ona e tele o le tāua lea o lo o tau momoli mai totonu i feau tāua ia o lo o tau momoli mai e Paulo, ina ia maua e tatou le ola lea e tau o le ola fealofani, faafemagaloa'i. Ina ia maua e tatou le auga atoa o le faamoemoe o Keriso na ia faamagalo ia te i tatou le ola. Ona oo mai lea le 10 ma le 17, o i nā tonu lava la lea sau ai le tama lea fai mai, na taitai e Paulo Onesemo i le Alii mai lona lava lima i fea i totonu o le falepuipui. So, o le falepuipui, a o i ai Paulo i totonu o le fale lea, o i nā na taitai ai e Paulo le lima o Onesemo i le Atua, totonu o le falepuipui. It doesn't matter that you cannot walk, you cannot run, you can't be able to leave your home. A o i ai ni tagata foi i totonu o lou aiga o lo o e iloa e manaomia le talalelei, faailoa atu ai ia te i latou le agalelei ma le agalofa o Keriso. E lelei le Atua i taimi uma lava. E faavavau foi i lona alofa. Pei o le itu atoa lena tatou te vaai ai, na talosaga atu ai Paulo iā Filemoni e faamagalo lana pologa na sola ese. E faapena foi Iesu na valaau i le Atua, le Atua e, faamagalo le aualii e tutū mai lalo i ou vae, ua latou le iloa le mea ua latou faia. Faamagalo fitafita Roma ia ma le Malo o Roma, faamagalo ma lo tatou aiga Isaraelu. Ua latou fasi ia te au. O le ala lena a tatou vaai lelei i le tala o le ola faasolopito o le tagata. Tatou te vaai lava i le taimi o le amataga mai o le olaga o le tagata ma mea na tutupu ai. A lelei le faamasinoga atoa o le va lena, o le manaia ia o le saogalemu ma le lelei. E matagofie mea uma foi lava e mafai ona faia e le tagata i lea vaitaimi ma lea vaitau. E aoga la ia te i tatou ona tatou mautinoa lelei o lo o i ai Iesu, o lo o silasila le Atua ia te i tatou i taimi uma lava o mea o lo o tatou ne faia. Aua ne i galo ia te i tatou e lelei le Atua. A ia tatou manatua lelei, o le faamagaloga lea ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou, ua aoaoina ai i tatou ina ia tatou savavali atu ai i le malamalama o Lana Afioga. E moni lava e loloto le alu a Paulo i totonu o le faamatalaina o le mataupu lea, ae o lo o maua ai foi e tatou le agalelei o le Atua silisili ese. Fai mai ia, e faamagalo moni lava, o lona uiga, tatou te faia le tagata ua tatou faamagaloina atu i le Atua, e pei lava ona faamagalo Iesu ia te i tatou. A e faamagalo la i le tasi tagata, ia i ai lou faamaoni, i ai lou faatuatua i le Atua, ua talia e le Atua lau faamagaloga. Ae a faapea la e faamagalo atu ae le o atoatoa le faamagaloga, ia ona e faalogo atu lea i totonu foi lea pei o la e tuitui ai tasi i totonu, ua pei o la e popole le tama foi lea e nofo i totonu i i. Alu ma le atoa le fatu. Ona o la e talanoa le Atua ia te oe. O le a ea lau faamagaloga lea sa fai? E fai ae le atoatoa. A ia atoatoa ona tuuina atu i le Atua. O le 11 ma le 15, o lea la a tatou talanoa la i ai i le mataupu lea, i le uiga o le igoa o le tama lea o Onesemo, ma le mafuaaga tonu lava o le a tuufaatasi ai loa i i Onesemo ma Filemoni. E i ai le mafuaaga e tupu mai i le talanoaina o le 14 ma le 15. Onesemo, o lona uiga, e aoga. Le igoa lena o le tama, lona uiga, e aoga. Na faaaoga e Paulo se tala foi lea e faatatau i ipu. Vaai la i le faiga o le tala lea. E faapei ona faaaogaina tele o Onesemo iā Filemoni i aso ua mavae. A vaai le ipu, a pau le ipu e tae. A lena, pe laulua. Ia ae seasea mafai ona toe tuufaatasi. Ae o lea o le a matua faateleina ai le aoga iā Filemoni ma Paulo. Ua oo foi la iā Paulo, ua ia vaai foi ai i le matautia ma le aoga o le mataupu o le a talanoaina. E ui ina manao Paulo e nonofo faatasi ma Onesemo, ae na manao lava Paulo ia toe foi iā Filemoni, ina ia toe teuteu le va lea ina ia mafai ona nonofo faatasi, ua avea ma uso o Keriso. Ua le toe faia faapea o se auauna leaga, o se polona leaga, a ua taua ia o se tagata lelei ma le Atua. Uma lava i ina oso ma le 15, sau ma le 16, toe faamanatu tasi lava e Paulo i le mataupu lea fai mai. Toe vaai foi la i ai i le tala lea sa tupu i le Empire o Roma, i le tele ia i aso anamua, sa le i ai ni kerisiano, le pule faapolokiki. A faapea o le kerisiano i aso i o ia Roma, Italia, e leai se right o e alu o e sau faa-politician. Ese. O le aisea ua talanoa ai Paulo i le itu lea? So se tagata mauoa lava becomes a politician. E le mafai na politician na tama tuai foi le tama foi le lima vaivai. Got to have money to push that ahead of you. Tele. Mai politician America, e tofu lava latou ia ma pisinisi. Tagata milionea. O le ala foi lena alai na o e fia fai faa-politician, ina ia latou puipui a latou pisinisi ma latou tupe. O le ala lena a vaai e fai mai, e polokiki loa i le pule lea, Filemoni, aua ne i e nofo pologa ai i lau oa. Aua te nofo pologa ai i lau oa. Aisea? Fai mai e toe aveese ai e le Atua mai ia te oe mea ua tuuina atu ia te oe, e pei ona aveese mai e le Atua o Onesemo mai lona pologa ia te oe, a ia suia oe e avea ma tagata kerisiano e fiafia e faafesootai ma le Atua i taimi uma lava a o i ai le lotu i totonu o lou fale. Se le manaia a. Ae fetaui lelei lava. Manaia foi le aoga. Ae maeu foi la le eseesega na faia e Onesemo o se kerisiano na ia faia ia Filemoni. Manaia ia o le vaega lea. Ua le toe avea o ia ma pologa, ae ua avea ua fai ma uso. Galue loa e tausi faaleuso. Fai loa le galuega lea. O lona uiga la, o Onesemo ma Filemoni, o ni tagata o le aiga o le Atua, ua galulue faaleuso e tautua le Atua. E ese le manaia. Ua tutusa la ia Keriso ma lona fiafia ina ua galulue faatasi i laua nei, ona ua la talia le alofa tunoa o le Atua. O le tulaga lena o se kerisiano e fiafia tele i ai le Atua, pe a malamalama lelei i lona tu tumaoti i totonu o le Malo o le Atua. Galulue faatasi e tautua atu ia te ia. Not individually. Corporate. E fiafia i ai le Atua i le vaega lena. Pe a toe manatunatu atu i le faatauvaa sa i ai i le amataga seia oo mai i lenei lava taimi, fai mai, ua atili ai lava ona faatauvaa le aualii ia toalua, Filemoni ma Onesemo. They denied themselves and they chose to serve God as one, as brothers. Fai mai ua ia manatua ma ua la toe manatunatu ai e tutusa i laua uma lava i luma o Keriso. Le tala lena a le tusi lea a Paulo sa ave ia Kalatia. Kalatia, e tusa lava po o le eseese o manava na outou omai ai, e le i filifilia outou e outou matua, o le Atua na filifilia oe. E tasi lava le aiga e te sau ai. E le lua se aiga e te sau ai. O le auala lena e te tausia ai o uso ma ou tuafafine. O le alofa. Ia vave ona faamagalo. Aua ne i fealuai pea le ita ma faalavelave ia te oe. A ia e tuli ese le ita na i le vave ona e alu atu i le Atua e faamagalo ia te oe. Fai mai o i ina, a atoa uma mea uma nei, ua atagia mai ai le tautinoga faakerisiano moni lava, e te alofa i le Atua. Ia, ua nofonofo nei la Paulo. Ua oo ifo manatu foi ia Paulo faapea, sa faapea uma lava le amataga i le taimi tonu lava lea sa ou mafuta ai ia Filemoni. Lea ua vaai atu Paulo, oi sole, ua o faatasi tama ia e toalua. Pei la ua tau oso ai le ituaiga, pei ua tau fua ai Paulo. Ah. Fai mai le fuaiupu 17 ua faaopoopo le tamaloa o Paulo ia, fai mai, na taua e Paulo o Filemoni o lana paaga. Vaai la ua toe oso Paulo toe mai, e, na muamua ou iloa Filemoni. Ae le i alu atu o ia i se paaga fai faapisinisi e uiga i le tulaga na ia ola ai. Na la le mea lea ua vaai tatou i ai. Paaga faatasi ma Paulo, ae toe fai le pisinisi. Lona uiga la, e lua la vaega lea, lea la ua maua e tatou, e lua vaega lea e taumafai Paulo ia malamalama lelei ai Filemoni i le tulaga o lo o ia te ia. O foi e tele ona fanua, e mau oa le tamaloa. Ona alu alu lea fai mai, o Filemoni o se paaga i le alofa tunoa. Lea la ua toe lalaga mai e Paulo i luga. Aisea? Sa faasoa atu ai Paulo iā Filemoni e uiga i le mea lenei, o Iesu Keriso na ia foai. O Keriso na ia faamanuia ia te oe. O le aafiaga atoa lava lena o le tulaga e tutusa ai i tatou uma lava iā Keriso Iesu. Pe a tatou faia le talia o lona finagalo. Pe i ai lava se avanoa o lou loto e faafeiloai atu ai ma faamafanafana atu i se tasi ua talitonu, fai mai Paulo, ia fai ma le loto faamaoni, ia avea o ia ma paaga e pei ona fetalai mai ai Keriso. Go and make disciples. Baptize them. Amata loa ona sau loa Paulo o le a faaiuiu le tusi, talanoa loa Paulo i le mea foi lea e tau o le alofa tunoa o le Atua. Ae le na o le aufaigaluega Paulo, mai kala Paulo e le na o le aufaigaluega. Mo tagata uma lava, a ia avea ou manaoga ia masani ia Keriso, masani ia Keriso, ina ia tuuina atu ia Keriso mai loa ai lou fatu. E masani loa oe ia Keriso, e te valaau ai i taimi uma, tatalo, tatalo. Ua mai ua ua'i lou loto ia Keriso. Ah. Ma lou lagona masani o le loto faafetai o le alofa o Keriso e fausia faatasi ai oe ma isi. That's the only way we're gonna make friends. Tatou o iā Iesu e aumai ai o tatou uo fou. Tatou feiloai atu ai ma nisi. Nofonofo lea o le tamaloa o Paulo faapea valu le ulu o Paulo a Paulo sole, e ese lou alofa ia te oe sole Onesemo sole, a ou te fai atu la alii, o le a e alu. Ae faapefea nei la? Fesili loa ma Paulo, Ua e sauni e te alu ea? Fai mai loa 17, 18 ma 19. Na alofa moni lava Paulo iā Onesemo. Na faaalia atu foi e Paulo lona alofa e ala i le faamautinoaina totino i le totogiina o se oloa ua ia aveese mai iā Filemoni. Fai mai e tatau lava ia te au ona fesoasoani ia te oe, ua alofa tele ia te oe. O le tuuina atu lea e Paulo i le olaga o lenei tagata talitonu fou, ua mautinoa lava na faamalosi ma faamalosi ai i le faatuatua o Onesemo. Aisea? Ua ia faalogo i le talalelei iā Iesu. Po o ai lava ni talavou o lo o manaomia Iesu ma le talalelei i lo latou olaga. Mai Paulo, o i inā tonu lava i le va lea e tatou te tutū ai ma faamatala le tala iā Keriso. O i inā tonu lava tatou te tutū ai. E leai se tasi foi e mafai ona sau ta'u mai ia te oe le talalelei, pe a e le iloa le talalelei, pe a e le i lava tapena i ai i le talalelei. We are the living Bible. We are the living Bible. E tofu tofu, sorry, e tofu uma lava i tatou ma le interpretation o le Tusi Paia o le Afioga a le Atua, aisea? Eseese a tatou taleni. E le tutusa uma ai. Ae a tatou faalogo la i le interpretinga mai le isi o le Tusi Paia i lana ia taleni o le tatalo, o le faiaoga, po o le a lava, musika, ese le manaia ona tuufaatasi lea, all link to one, God Himself. Le ala lena e tatou te viia ai le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. O au lava ia, e i ai foi nai au uo e le lotu kerisiano ma au. eseese foi tapuaiga matou te i ai. Ae a matou faatasi matou te le talanoa i le mea lea. Matou te talanoa lava matou ia i le fiafia, ataata. Ae a oo loa ina matou taape ae alu tagata i lona fale, tatala lana ia Tusi Paia, faasoa pea lava i le mea o lo o tuuina mai e le Atua ia te oe. E i ai le mafuaaga e ala ai ona matou le talanoa ma nai au uo pe a matou feiloai. Ona e i ai le taimi ne i te i ua sasi le manatu ma le lagona i le eseese o le mafaufau ma le vaai, ona aafia ai lea o le mafutaga faaleuso. Ae o lo o silafia lava e le Atua. Matou te o i le fale matou te faitau, amata loa ona tax mai e le isi le manatu o le isi. Na vaai lea o le manaia ia pe a tuufaatasi, pei ia o la e tusi se tusi o le ola, le faaolataga o le tagata. Se le manaia. Ia, ae eseese lava mafutaga a faigauo. Ia, na isi uo foi a feiloai, ia, e amata mai o lelei, na ona oo lava i le Tusi Paia, amata loa ona futifutiulu. Fai mai le isi, leai e sao le mea lea, fai mai le isi, leai o le mea lea, leai o le, leai. Aua tatou te femisaai i le upu a le Atua. Aua tatou te faamasinoina le upu a le Atua, ae tuu le upu a le Atua e faamasino i tatou i Lona agalelei ma le alofa. Na vaai lea, o le manaia ia o le malu, o le pai mai o le Atua i lana tagata. Manaia le upu a le Atua Pastor mo i tatou lenei afiafi e toe fuatai le savali mo le lumanai. E mafua foi ona pologa tatou ona o le manatu o la e te galue mo le isi, ae tatau ona tatou galulue o lo o faia mo le Alii e mama ai mea uma. God bless you Pastor, beautiful message for us. Ia faafetai tele lava tuafafine ia Faliu. Faafetai lava le mafuta mai i le tatou polokalame. E pei la o le agaga lena o lea e taumafai e tulituli atu, ina ia taumafai tatou ia tatou ola saoloto mai, ua uma ona faasaolotoina tatou e Keriso. E faapena foi ona tatou faasaoloto se tasi, ae aua tatou te taui i le tiga ma le faigata ma le puapuaga. Fai mai le fuaiupu 19, manaia o le fuaiupu lea. Sa nofo aitalafu Filemoni iā Paulo. Ai la le faiga o le mataupu lea. O lona uiga, sa taitai atu e Paulo iā Filemoni iā Keriso. Vaai la le manaia o le mataupu lea. Sa nofo aitalafu. Ae taitai atu e Paulo iā Filemoni iā Keriso. Amata o Filemoni ana leai Paulo e le iloa e Filemoni ia i Keriso. Talu ai o Paulo o le tamā faaleagaga o Filemoni, sa ia faamoemoe o le a lagona e Filemoni se aitalafu o le loto faafetai ona o ia. Manaia o le tala lea, fai mai le fuaiupu mulimuli, talaina o le mataupu lea, o le a toe taui atu ai e ala i le taliaina o Onesemo i le agaga o le faamagalo atu. Debt, pe fai mai o se loan, a totogi. Atoa, a o le uiga atoa lava o loo talanoa ai Paulo i le mataupu lea, toe fafagu mai lava Onesemo, o ia, ia Filemoni, e ia ma se tasi o mea o pologa ai totonu ia te oe. A foi le na tao iā Iesu o avea oe ia Keriso, e faapena foi si tama lea. E le o fai mai Paulo i lou loto ia e faamagalo, leai mai Paulo i lou agaga faamagalo ia te ia. Foi le amataga o le tatou polokalame o le loto, o le matuai vevesi lava o le loto. Fai o le futigaulu, fai o le taufetui, o le fusu le alu i totonu. A o le agaga, silasila i ai le Atua. A moni lau faamagaloga mai lou agaga, 100% e te moe ua e fiafia, ua fiafia foi le la tagata, e tusa lava pe na te le iloa e le i faamagaloina ia, a ua e faia le mea na manao ai le Atua, ua fiafia ai le Atua ia te oe. Na ona oo mai le fuaiupu e 22, sau loa ma le tamaloa o Paulo ua uma le faasalaga. Pei lava o lea sa loka Paulo i fea foi, Tanumalala, tatala mai le tamaloa o Paulo i fafo. Sau lava le tamaloa o Paulo i fafo, toe vaai i le tusi lea e le i alu Onesemo. Toe tusi atoa i lalo, tuu i le failautusi a Paulo, fai mai tala a Paulo i lana secretary, toe tusi ifo ma le fuaiupu lea i lalo lea ua tatala mai au. Lalo la i i, lea la ua sau ai le aoaoga, fai mai, na tatala loa Paulo mai le falepuipui ina ua uma ona tusia sorry. Ona ua uma ona tusia lenei tusi, ae le o taua i le Tusi Paia pe ona foi atu i Kolose pe leai. Ni faiga le tamaloa o Paulo. Sau lava le tamaloa i fafo ma falepuipui, tusi loa le tusi lea. Ae le i taua e Paulo po o fea le itu lea ua alu i ai. Oso mai loa le fuaiupu 23, fai mai, na lauiloa e Epafora i ko Rama, auā na ia faavaeina le Ekalesia i ina, Kolose mataupu muamua fuaiupu e 7. O lea e talanoa i le faavaeina o le Ekalesia lea. A. O ia o se toa i lenei Ekalesia, e le faapea o se toa foi lea se warrior, leai, o ia o le a? O le tagata faavae, tumalosi. O se pillar foi lea ua vaai uma ai tagata i ai o galue. Toa i le agaga, ae le o le toa i le malosi. Ona faaalu atoa lea fai mai, sa fesoasoani e taofi faatasi e ui lava i le faatupulaia o sauaga ma tauiviga ma aoaoga faavae sese. Ae sa tumau pea lava Paulo i le mea lea e tasi. O lana lipoti, na manino ai, fai mai, e i ai le faafitauli lea e tupu i Kolose. Le mea lena lea sa aumai ai Paulo i Kolose, se i toe sau, se i toe a, toe faatonutonu, toe faafeiloai atu iā Epafara le kerisiano i Kolose, ma faaalia atu ai lona alofa loloto mo i latou. E i ai le mafuaaga. A o i ai Paulo i le falepuipui, e i ai mea na tutupu. Ae o le toe sau lea o Paulo, encourage loa lana tama lea Epafara, sole, na e manaia, toe uunai itiiti atu lava i luma. Faamanatu loa ma le tala o le galuega. Ae manatua, lea ua galue mai Paulo ua uma atu luga ia Onesemo ma Filemoni. A lea la ua sau Paulo e faaopoopo mai le galue mai lalo fai mai, o Mareko, Aritako, o Tema, o Luka, i latou uma lava ia na matou faatasi. O Mareko, o Ioane Mark, o ia lea o lo o tusia le Feagaiga Fou, le Book of Mark. O Luka, ia o le fomai sili, o ia o lo o tusia le tusi a Luka, atu ai foi ma le tusi o Galuega. Fai mai, sa malaga faatasi la Mareko ma Paulo ma Panapa. Le malaga muamua lava lea o lo o taua i totonu o le tusi o Galuega le mataupu e 12. Sa o i ai le toalua lenei. Fai mai, na tusia ai foi la ia e Mareko le Evagelia a Mareko. Le malaga la lea, a. Na o faatasi Luka ma Paulo i lana malaga faamisionare lona tolu, ma o ia le tusitala o le Evagelia a Luka ma le tusi o Galuega. Sa faamaoni Temo iā Paulo mo sina taimi ae mulimuli ane lafoai o ia. Alu alu lava lau tama o Tema a. Na ona vevela mai lava o le la sola loa ma le tamaloa nofonofo i lalo o le ulu sole. Uiga o le faamatalaga, tiai le galuega ae sola. Le fia auai, mamafa, faigata. Manao Tema i le ola faalelalolagi foi lea easy life. A o i, e omai foi la ma sofo lou ulu. Le galuega a Keriso e le o se galuega e faigofie, faigata. E te lua fusu mai lava ma Satani i le taimi e te ala ai, te fusu i le taimi te moe ai, te... Ioe, te fusu lava ma le tevolo i taimi uma lava. Taumafai e pupuni oe aua ne i taulau le faamoemoe o Keriso. Aua ne i taunuu lou faamoemoe i le ola. Oo mai loa le fuaiupu e 25, malo lava le faatasi mai. Fuaiupu mulimuli lea. Fai mai, o nei papupuni uma lava, na sau ai Keriso i le sootaga o Onesemo ma Filemoni mai le pologa i le uso, ma aveese ai o le pa sa vaeluaina ai i laua, o le matai ma le pologa. Ae ua savalia faatasi i laua i luga o le pa lea e tasi, o le uso moni lava ia Keriso. E mafai e Keriso ona suia o tatou mafutaga. E mafai e Keriso ona toe faaatoatoa mea ua faaleagaina. E mafai e Keriso ona aveese le pa o le agasala mai ia te oe o lo o siosiomia ai oe. Ae i ai foi la le pa o le talalelei, o le Malo o le Atua. Le pa lena e le mafai ona oo ai i totonu se temoni. Ua faia uma lava e le Atua nei mea uma lava ma le faamoemoega i faauoga loloto ma i tatou lana fanau i lona alofa tunoa. E a mai oe i lenei afiafi ma lenei taeao? Talosia o avea lenei polokalame ma ala e te talia ai Iesu i lou ola ma aoaoina ai lou savaliga i le ola e faavavau. A faapea e te le i talia Iesu e avea ma ou alii faaola, avea o lenei tala e fai ma tala e talia ai Iesu i lou ola. Soifua ma ia manuia. Ia, ose mai lau faafofoga i le pese lea, ia, ona toe foi mai lea o le tatou polokalame, ia, tatou tetea ma taumavae se upu faamavae ma le tatalo. Ose mai lau faafofoga. Lou matai. Ia, faafetai lava e mafuta mai le tatou polokalame lenei itula afiafi. Ia, ua faamuta mai foi le tatou mataupu i lenei itula, seia aulia foi le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamanuia le Atua ia te outou uma lava. Faafetai tele lava i le mafuta mai ma le lagolagoina o le tatou polokalame. O mea uma lava ua outou sasaa i le alofa tunoa, le punaoa o le alofa o le Atua ia te outou, ia faatumutumulina e le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Faamanuia le Atua ia te outou i mea uma lava, mafaufauga o upu, o faalaeiau, upu uunaia i luga o le faamalosiau, ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua mo outou uma lava. A o lenei itula afiafi, ia, o le a faamavae atu le tatou polokalame e filifilia oe e le Atua, ia, mo oe le paaga sili, le siufofoga o le taeao fou. A le gata i lea, paaga e filifilia oe e le Atua. E le o toe ese i tatou mai le Atua, ua tasi i tatou ia te Ia. O Iesu Keriso, o lo tatou ala lea i le lagi i le ola e faavavau. Ua Ia faia o mea silisili mo i tatou, auā Lona alofa ma Lona agalelei, ua tatou aulia mai ai lenei aso. Ua faia e le Atua, tatou te olioli ma fiafia i ai. Tatou tatalo. Le Atua mamana e lo matou Tama, ua taoto atu i ou luma le leie le inati o le faamoemoe o lenei aso. Afio mai lau Afio lo matou Tama e taoso lo matou nei faamoemoe. Taitai lau Afio, faafetai tele lava i au feau ma au galuega. Aoao mai ia te i matou i le savavali i le amiotonu i lou suafa. Faamanuia le au mafuta o lenei aso le Alii, ma moe ma lau afio, moe ulu, moe va, moe lago lau afio. Maleifua mai lau fanau o taeao i le manuia. Viia lava oe faavavau lava. Ona o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Matou te tatalo atu ai manatua leo o le puapuaga i so o se mea lava. Amene. Ia manuia lava le afiafi ma le taeao i le suafa o Iesu Keriso. Amene.